Bebak nukhungni bagwi. Karon Bamfront tongphuru 1010 megawatt current swnamkha chwng. BJP IPFT phaiwi 100 megawatt moto bidyut swnamani nosto khai chirika. Tabuk chini Tripura rajyo current Bangladesh o chwng phalo, Assam o phalo, Nagaland o phalo, Mizoram o phalo, emonki Punjab o porjonto phalo. Chwng saka phalwi rang chaya, nangkhe chini rajyoni gorib bororokno, sadharon bororokno bachirinai. Ontor pokhe tube kainwi, bulb kainwi, nokhla kaisa, nok kotor kaisa, nok ganti kaisa, fan kaisa chalokde, magwna current chalokde. Taklaini istihar, chwng nokhani athukri khagwi glak, chwng ADC chalokha, rajyo sorkar chalokha, 25 bosor chini obhiggota tongo. Bo rang bai, bwswk rang bai, borokni samung bahai khe tangwi mannai, somosto kisu bichar bibechona khaiwi chwng taklai. Borokni bagwi chwng onek istihar nukgano. Already tini jehetu scrutiny paikha, ang ebong Kumudni bagwi Kolkata o sapokna bagwi ri rohorkha, tamnai poster akare abo o dabi tongnai, nogo nogo norok naidi, twlangdi, khadi tongdi. Ar jodi chwng khaimaya wngkha khe, ekjo ekta ekta khe chwngno hisab ma de poriskar kok, ta yakadi chwngno bo. BJP IPFT ni jemon yakaya tabuk taklai poriborton khainai, cholo paltai, ab taklai taisa cholo ultai khai, sudu ultai ya. Abar ultaile hoito na, ultai ya kobor deya dite hoibe abar. Bullen? Kajei, takhurok bukhurok, somoi tei bwswk tongkho. নগর গিয়েছিলাম বাজারে, আমাকে প্রশ্ন করছিলেন একজন দোকানদার, "দাদা, কেন মানুষজন বাজারে আসে না? কেন আমরা ভালো বেচা কেনা করতে পারছি না? টাকা তো আছেই, এরপরে কেন বাজারগুলো চলছে না ভালো করে?" তখন আমি বলছিলাম, আগে বামফ্রন্ট সরকারকে গইট্টা দেয়া টাকা দিত, এখন কলসি দেয়া টাকা দেয়। আগে সবার পেটে এই কলসির গইট্টার টাকাও সবার পেটে যাইতো, আর এখন যে কলসির টাকা দেয়, যে টাকাটা আছে, এখন বড় পেটের করে সব ঢুকে, হাম করে পেটে ঢুকে। তার জন্যই আপনার দোকানটা ভালো চলে না। আমাদের নীতি কি ছিল জানেন? 100 জন লোকের মধ্যে 90 জন মানুষের হাতে কিভাবে পয়সা তুলে দিতে পারি, এই সে কাজটাই আমরা করতাম। আর এখন কি চলছে? যে টাকাটা আছে, ওই টাকার মধ্যে 100 টাকা যদি খরচ হয়, 90 টাকা খরচ করে ওই হাঁ করে পেটে চলে যায়। 10% মানুষের কাছে, আপনাদের কাছে, আমাদের কাছে, গরিব যারা ব্যবসা বাণিজ্য করে কিছু বিক্রি করতে পারেন, কিনতে পারে, তাদের কাছে এই টাকাটা যায় না। তার জন্য বাজার চলে না, মানুষের পকেটে পয়সা থাকে না। ভয়ঙ্কর অবস্থা। কি ট্রাইবেল, কি নন ট্রাইবেল, কি সাঁওতাল, কি মুন্ডা, কি মুসলিম, সমস্ত অংশের মানুষই আজকে আক্রান্ত। কাজে এই হাত থেকে বাঁচার জন্যই এটা সিপিএমকে শুধু জেতানোর জন্য না, বামফ্রন্ট শুধু jitarinani bagwi ya, borok jitinani bagwi se, বামফ্রন্টকে শুধু জেতানোর জন্য ভোট না, মানুষকে জিততে হবে, মানুষকে বাঁচতে হবে, মানুষকে তার জীবিকা নির্বাহ করবার জন্য আমরা ভোট চাইছি। Takhurok bukhurok, oboni bagwi se vote. বেকার যুবক ছেলে মেয়ে, বামফ্রন্ট সরকার থাকাকালীন 1,62,000 নিয়মিত অনিয়মিত কর্মচারী ছিল। গত 22শে ডিসেম্বর 2022 বিধানসভাতে তথ্য বেরিয়ে এসছে, এখন বর্তমানে নিয়মিত অনিয়মিত চাকরি করার লোক আছে 1,24,000। বামফ্রন্ট আমলে 1,62,000 নিয়মিত অনিয়মিত, আর এখন এই জোট সরকার 5 বছর চাকরি তো বাড়ানোর কথা, চাকরি কমে হয়েছে 1,24,000। কোথায় চাকরি? অথচ কত দুঃস্বপ্ন, কত রঙিন স্বপ্ন দেখিয়েছে। কাজেই বেকার যুবকদের বাঁচানোর জন্য chwngno tamnai siklarok. Ta khasing naidi, nini khunju toling tlang khani toling nuklok ya, nini khunju tangwi naidi, nwng bachinai nangani, aboni bagwi siklarok chakri rwdi. তার জন্য বামফ্রন্টকে ভোট চাই। 10,323 এখানে 10,323 শিক্ষক কেউ কেউ থাকতে পারেন। Buma tongwi mano, bwkrajwk tongwi mano, bupha tongwi mano, bwta tongwi mano. Ang sanai 10,323. আপনি যে কোনো দল করেন, মত করেন, অন্তত পক্ষে এই বছরটা বামফ্রন্টকে জিতিয়ে বামফ্রন্ট সরকার করে আপনার ছেলে, আপনার মেয়ে, আপনার 10 বছরের ছেলে, 12 বছরের মেয়ে, আপনার 60 বছরের মা, আপনার 50, 80 বছরের বৃদ্ধ বাবার দিকে তাকিয়ে আপনার চাকরি যদি সুনিশ্চিত করা যায়, রক্ষা করা যায়, তাহলে আপনার ওই 8 বছরের মেয়েটা, 10 বছরের ছেলেটা, 80 বছর বৃদ্ধ মা বাবার আপনি কি হাসি ফোটাতে পারবেন? এই বামফ্রন্ট সরকারের হাসি কেউ ফোটাবে না। তার জন্য আমরা বলছি, nwng je kuno dol khaidi, taklai ontoto pokhe CPM Bamfront no vote rwui jidi rwdi. Nwng thangnani bosong thangna kwlai. Thangnani bosong thangna kwlai. তবে আমরা নিশ্চিত করে বলছি, 10,323 borokni chakri chwngni tamnai sunichit khainai no khainai je kuno mulle. কেউ আটকাতে পারবে না। এবং ইতিমধ্যে 151 জন মারা গেছে। এই 151 জন পরিবারের পাশে আমরা থাকবো। অনেকেই আবার ওভার এজ হয়ে গেছে, কেউ কেউ হয়তো 50, 55 বছর হয়ে গেছে, সে কতদিন বা চাকরি করবে? কাজেই তাদের পাশে আমরা থাকবো, থাকবো, থাকবোই থাকবো। তার জন্য আমরা বলছি, 10,323 বন্ধুরা চাকরি দেন বামফ্রন্টকে। রেগা master, SSA teacher, 1 টাকা বাড়েনি তাদের। আমরা বলছি, নিয়ম মেনে তাদের রেগুলার করবার যদি সুযোগ থাকে, রেগুলার হবে। এবং রাজ্য সরকারের যদি বেতন বাড়ে, তাদেরও বাড়ানো হবে। আগেও বাড়ানো হয়েছিল। এবং এই জোট সরকার আসার পর 12%, 10 থেকে 12% বেড়েছে। রেগা master, SSA teacher, মাদ্রাসা টিচারদের 1 টাকা বাড়ানো হয়নি। আমরা কথা দিচ্ছি, বামফ্রন্ট আসলে পরে তাদেরও বেতন বাড়বেই, বাড়বে, বাড়বেই। শুধু বাড়া না, বড় দুঃখ লাগে। আমার পাশের বাড়ি একজন সর্বশিক্ষা টিচার মারা গেছেন। দুই বাচ্চা, দুই সন্তান আছে। সর্বশিক্ষা টিচার মারা গেলে পরে তো সে কিছু পায় না, গ্র্যাচুইটি পায় না, পেনশন থাকে না। মারা গেছে, পুরা পরিবারটা মৃত্যুর কোলে ঢলে পড়বে। Bo thwi thangkha khe tai chakri korbe na, korar lok thakse na. Bo tam khe basi sinai, bwsa tongo, buma tongo, bwsajwk tongo. কি করে বাঁচবে? আমরা বলছি, রেগুলার যদি আইন মেনে না করতে পারলো, বেতন বাড়ানোর সাথে সাথে তুমি যদি মারা যাও, তুমি যদি অবসর নাও, তুমি যদি রিটায়ার করো, তাহলে বামফ্রন্ট তোমার পাশে থাকবে। তোমাকে কত পরিমাণ আর্থিক আমরা সাহায্য করতে পারি, সেটা আমরা দেখব। যেমন সাধারণ কর্মচারীরা এখন 10 লক্ষ টাকা গ্র্যাচুইটি পায়, সেই সম পরিমাণে তাদের পাশে আর্থিক দিয়ে আমরা তাদের পাশে দাঁড়াবো। তার জন্যই আমরা বলছি, ভোট আমাদেরকে দিন। আমাদের টিএসআর ভাইয়েরা, পুলিশ বন্ধুরা, টিএসআর ভাইদেরকে বলা হয়েছিল, ওরা ওই আসাম রাইফেলের, সিআরপিএফ এর, আর্মি, ওরা তার আধা সামরিক বাহিনীর, তাদের মতো সমবেতন পাবে। এই স্বপ্ন দেখে তাদেরকেও বিভ্রান্তি করে 2018-তে এই বিভ্রান্তির শিকার আমাদের কেউ কেউ বন্ধুরা হয়েছিলেন। আমরা বলছি, এই বিভ্রান্তির শিকার হবেন না। এখন কি চলছে? O TSR no Delhi tamnai Chhattisgarh o tlangwi thangkha, Delhi o tlang thangkha, 1 taka rang bariya. শুধু বাড়িয়া তো বাড়িয়া, ছত্তিশগড়ে আপনারা ফেসবুকে দেখেছেন, ইউটিউবে দেখেছেন, মোবাইলে দেখেছেন, ওরা যে ঘরে থাকে, এক কোনায় দিয়ে বৃষ্টি পড়লে আর কোনায় দূরে গিয়ে সেখানে বিছনাপাতি বিছিয়ে ঘুমাতে হচ্ছে। এইরকম ভয়ঙ্কর একটা দুর্বিষহ অবস্থার মধ্যে আছে। আমরা বলছি, যেদিন বামফ্রন্ট সরকার এই 2023 সালের সরকার আসার সাথে সাথে যারা বাইরে কর্মরত টিএসআর বন্ধুরা আছেন, তাদেরকে যেমন ফিরিয়ে আনবো, তাদের পোশাক, তাদের খাবার, যে টাকা যে পরিমাণ দেওয়া হয়, এটা আসলে দৈনিক কত পায় জানেন পুলিশ বন্ধুরা, টিএসআর বন্ধুরা? দৈনিক মাত্র 33 টাকা। দৈনিক মাত্র 33 টাকা। বামফ্রন্ট সরকার শেষ সরকার, মানে সরকার যখন ছিল তখন 1000 টাকা বাড়ানো হয়েছিল, এরপরে 1 টাকাও বাড়ানো হয়নি। আমরা বলছি, এখনকার বাজার দর বিচার বিবেচনা করে আপনাদের খাবারের ব্যবস্থা বামফ্রন্ট সরকার সুনিশ্চিত করবে। কাজেই বন্ধুরা, আমাদের ভুল বুঝবেন না, সবাই মিলে এই সরকারটাকে উৎখাত করবার রাজনৈতিক সংগ্রামে আমাদের নামতেই হবে। Kaje takhurok bukhurok, oboni bagwino vote rwna nangnai Bamfront no. Oboni bagwino tini bahai choli tongkha ba obostha. Borok ni kok sanani jaga kwrwi. Panchayat, village committee, আপনার পাড়ার রাস্তা খারাপ হয়ে গেছে, কাকে গিয়ে বলবেন? গণতন্ত্র বিপন্ন, এটাকে উদ্ধার করতে হবে। তার জন্যই আমরা বলছি, 2023 নির্বাচন অত্যন্ত, অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ নির্বাচন। O nirbachon o phaidi, bebak mililaiwi BJP no mechenani bagwi aguk phaidi. Thachung khnakha, chwng Congress no bo kobok kha, Tipra Motha no bo kobok kha. Phaidi, ar taklai ang obono onno babe ta naibaidi takhurok bukhurok. Dosra Deb ni pore chini onek neta wngkha tongo, kaham no neta rok. Borok onek sacrifice khaikha. Niranjan Debbarma, Bhajwan Reang, Narayan Mukti, Dinesh Debbarma, Abhiram Debbarma, onek sacrifice khaiwi borok tile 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 Bamfront, CPM, Ganamukti Parishad gori tisai jemon unnoti khaikha, temni unnoti wngwi songram khai Dosra Deb ni netritwe Bamfront sorkar wngkha, Nripen Chakraborty ni netritwe Bamfront sorkar wngkha, Manik Sarkar ni netritwe Bamfront sorkar wngkha. Aboni bisingo chini Tiprasarokni bisingo ekta khub ekta wngsini borok rok bwkhao tongo. Chini Tiprasarok ba mukhyamantri tai mangla kha de. Edangno o emang chini birodhi dol o jara tongnai, borok porjonto onek somoi nuknani naio, sanani naio, buchukmani kokno sanani naio. Tiprasa le tai mukhyamantri mangliya, Tripura rajyo, Tiprasa chini ha o se mukhyamantri mangliya. Chini party siddhanto nakha. Phaidi taklai chini GMP ni president, CPIM ni rajyo sompadok, kendriyo committee ni member bo khoroksa no taklai neta kotor ni bising prarthi. Bini netritwo no vote rwnai Tripura rajyo o, bini netritwo no Tripura rajyo cholinai. Phaidi tamo osubida tong? Nwng bwswk kha kwlai. Nwng jodi no khabai khubai bwswk kha khe phaidi. Janda yakadi. Danda yakadi, sontras yakadi, gonotontro rokha khaidi, Tiprasano nwng jodi bwskango nwng nani bwswk kha khe taklai hai rangchakni tamnai sujok tai bodo hao phirok buphuru phaino. Ontoto pokhe ang le saimano, ang joto din kwthang tongsak, hoito abo kebo ang le ontoto pokhe nukglak. Birat suborno sujok phaidi. Aboni bagwino nwng to tabuk chini je Bubagra Maharaj Pradyot Kishore Debbarma bobo vote bachaya. Hwnkhe bo to mukhyamantri wngna proshno kwrwi. Tipra Motha neta kotor tabuk vote bachakha sabo? Amiya Debbarma, ADC ni CEM Purno Mohan Jamatia, tarpore nwng oroni Biswaketu Debbarma. Borok le mukhyamantri le wngmaya. MLA se 5 bosor tongmaya, mukhyamantri le bahai khe wngnani borok. Hwnkhe ang kwlai. Nwng rajniti karone no o jaga no chwng nosto khainai hai de. Obo nosto khaimaya. Aboni bagwi takhurok bukhurok bul ta khaidi. Jora nono nasing tonglak. Nwng tini je dolo phano bahadi, je dolo phano thangdi. IPFT BJP 5 bosor khaikha. Tabuk teisa bul khai 5 bosor wngkha khai nini boyos 30 bosor wngkha khe 40 bosor wngkha khai borok koi bosor base? Koi bosor base? Nok nukhung tongna nangane, khaina nangane. Oboni bagwino sao takhurok bukhurok bul ta khaisidi. Phaidi taklai kaisa birat chini bwskango sujok tongo. O sujokno lagogwi phaidi chwng bebakno thansa khe vote bachalaiano. Chwng saka, Mothano bo saka. Chwng Shillongo thangwi meeting khaikha. Bini ahobam baino. Guwahati thangwi meeting khaikha bini kok, bini ahobam baino. Emon ki obo prokasho to sajaknai ni kok ya, chwng aswk laiwi onek kok lam salai laikha. Phaidi, nwng ja samani Greater Tipraland ebong Constitution solution. Age IPFT Tipraland sama bai, tabuk bubagra jeta sanmani aboni bising kento parthokyo tongo. Age hwnkhe Tipraland khe Tipraland simi no. Tabukni sanmao kento Tipraland, Greater Tipraland hwnpaino Maharaj kaisa khub uansugwi buji phaino kokno saka, khubui nangkukmani abo khe Constitution solution. Greater Tipraland wngthong, sangbidhanik niyom ni bising tongwi Tiprasani safeguard wngthong. Tiprasani safeguard wngthong. Bini land, bini ha, bini basa, bini hukumu no rokha khaithong. Hwnkhe abo khaina hwnkha khe tamo khainani nangnai? Songbidhano chwng saka, chwng saka, poriskar khulomela bhabe. Oi 125 tomo ADC no chop tamnai, 42ta 43ta doptor rwjaknai. Rang rwnani kok sajak tongo. Aboni porobo teibo jodi songbidhanni bisesoggo rok bai, norok bai, chwng bai bebak no alap alochona khai jodi, teibo jodi sorboccho songbidhanni khomota rwnani bagwi ja nangmani jodi tongkha hwnkhe 100 bar chwng support khainai, achuknai, kok sanai, tobo phaino BJP no charanani bagwi chwng je thansa salaimani jaga no nosto khaiwi tabuk daini da vote o bachalaikhe kunu kunu jaga BJP ni lab wngnai, hwnkhe BJP no abo ta khaidi, BJP tabuk belai kheno bhayankor jaga o tabuk thangwi tongo. Sudu development simi ya ne de, samung humung simi ni ya, somosto dik theke. Kajei takhurok bukhurok, chwng ei je taklaini je nirbachon, obo sudu Bamfront no jidinani nirbachon ya, somosto ni ongsoni borok apamor jonogon bachi tongnani. Tabuk nokni simna Hajamara block, Mohanpur block, current tamo tabuk private, oroni senior manager, oroni H2, oroni tamnai jara lineman, kaisa phano sorkarni kwrwi kha tabuk. 11ta block, bo jaga saboni bwswk rang tamo nai, tabuk nang yango to suru rang ang simiya, oi je meter oi rang rwjaknai, o mobile recharge khaima hai, machine aswk khai yango, aswk khana bole, aswk yakho, sine ka aswk kha. Khoroksa khoroksani nogo 500 taka, 1000 taka, chwng abo bo taklai chinta khai tongo. Chini istahar khena soni kogano, 3 tarik, 4 tarik kogano. Chwng saka, jara current chwngnai, ontopokhe duita bulb chwngnai, nok kotor kaisa, nok ganti kaisa, nokhla kaisa bulb no chwngde, fan kaisa, ontopokhe nini nukhungo tongde, current ni puisa chwng khoksa phano naiya, nwng magna bo chwngde. APL, BPL kwrwi. Bebak nukhungni bagwi. Karon Bamfront tongphuru 1010 megawatt current swnamkha chwng. BJP IPFT phaiwi 100 megawatt moto bidyut swnamani nosto khai chirika. Tabuk chini Tripura rajyo current Bangladesh o chwng phalo, Assam o phalo, Nagaland o phalo, Mizoram o phalo, emonki Punjab o porjonto phalo. Chwng saka phalwi rang chaya, nangkhe chini rajyoni gorib bororokno, sadharon bororokno bachirinai. Ontopokhe tube kainwi, bulb kainwi, nokhla kaisa, nok kotor kaisa, nok ganti kaisa, fan kaisa chalokde, magna current chalokde. Taklaini istahar, chwng nokhani athukri khagwi rwglak, chwng ADC chalokha, rajyo sorkar chalokha, 25 bosor chini obhiggota tongo. Bo rang bai, bwswk rang bai, borokni samung bahai khe tangwi mannai, somosto kisu bichar bibechona khaiwi chwng taklai borokni bagwi chwng onek istihar nukgano. Already tini jehetu scrutiny paikha, ang ebong Kumudni bagwi Kolkata o sapokna bagwi rohorkha, tamnai poster akare abo o dabi tongnai, nogo nogo norok naidi, tlangdi, khadi tondi, ar jodi chwng khaimaya wngkha kai, ekjo ekta ekta kai chwngno hisab ma de poriskar kok, ta yakadi chwngno bo. BJP IPFT ni jemon yakaya tabuk taklai poriborton khainai, cholo paltai, ab taklai taisa cholo ultai khai, sudu ultai ya. Abar ultai le hoito na, ultai ya kobor de dite hoibe ba. Bujlen? Kajei, takhurok bukhurok, somoi tei bwswk tongkho.